Ni tshama ni vula marito lama ni ku evuton'wini bya munhu a ku na xiyimo lexi xi nga ta va kona hi laha ku nga heriki. Namuntlha ni pfumeleleni ni vula marito lama. Loko hi hlaya bukwini ya Varhoma chapter 2 verse 11 yi ri hikuva Xikwembu a xi yi nghohe ya munhu. Loko ha ha ri xikolweni eyunivhesiti a ku ri na buti un'wana loyi a hi dyondza na yena. Loko hi kha hi endla ti-semester course ku na ti-test tinharhu leti hi ti tsalaka. Test 1 buti loyi a kuma 50, test 2 a kuma 50, test 3 a kuma 50. Vanhu lavan'wana va kha va kuma timakisi ta le henhla ku ya kwala ka ma 80 ku va ku ri yena loyi a kume timakisi ta le hansi mara a pasile. Loko a ya tsala exam nakona loko ti-result ti vuya a ri na 50. Mara buti loyi loko se hi ya ku graduate-eni a ri kona ka ntlawa wa vanhu lava va n'wi hleka leswaku hi yena ntsena loyi a nga kuma timakisi ta le hansi mara nchumu wukulu i ku a pasile. Loko hi ri laya holweni loko hi kha hi graduate loko va vitana vito ra munhu, munhu a fanele a ya exitejini a ya teka qualification ya yena. Va hi vitana hi ya kwale xitejini a teka qualification ta hina. Ku vitaniwa yena na yena a khandziya xitejini a teka qualification ya yena a tshama hansi. Loko hi huma layani ya ka buti loyi ni ku a vo ku hleka ntsena namuntlha u fana na vona u khome qualification yo ringana na ya qualification ta vona. Ni vula yini hi mhaka leyi? Ni ringeta ku la ta komba leswaku amahlweni ka Xikwembu a xi yi nghohe. Vanhu va nga mi hlekula, va nga vulavula swo tala hi vutomi bya n'wina, mara emahlweni ka Xikwembu a xi yi nghohe.